Capítulo 8. Terrence se acordó que no había usado globito, por lo excitado que estaba. No se acordó. Candice era primeriza y no pensó en ese momento, en ese detalle hasta después. ¿De verdad? ¿Se te olvidó, bestia?, preguntó Candice nerviosa, y tartamudeaba. Y levantó la vista y le contestó: sí, Pecas. Lo siento. ¿Qué haremos si yo...? Ella no terminó la oración. Si quedaras embarazada, yo sería el hombre más feliz del universo. Mi pecosa es mocha. Si conmigo te quedas siempre, me encargaré de hacerte feliz siempre. No te puedo jurar que esto va a ser eterno, que no vamos a pelear de vez en cuando, ni que va a ser la perfección. Pero te diré algo. Haré todo lo posible por hacerte feliz. Tú me provocas esa sonrisa que sueles ver hoy. Él sonrió de lado, tratando de suavizar el ambiente. Ella se acercaba a él y lo abrazaba, hundiendo su rostro en el pecho de él y a la vez oliendo su aroma a rosas. Después, él la cargó y subió las escaleras y la llevó al baño. Se dieron un baño tibio en la tina de su baño, con burbujas y jazmines. Él tomó la esponja y acarició su espalda blanca. Se acercó y besó cada parte de su espalda, acariciando a la vez sus pechos, descubiertos y blancos, sus pezones rosados, acariciando con ternura como un leve roce. Ella se estremecía toda, besó su cuello y después ella volteó y se besaron. Solo fueron caricias que sacaban de sus cuerpos electricidad. Bestia, sí me preocupa mucho. Si yo quedara embarazada, mis padres me matan. ¿Tus padres cómo reaccionarían? ¿Qué haremos? Mi amor, solo te lo diré una vez. Mi sueño se hizo realidad. Estar entre tus brazos, probar cada parte de ti. Y si pasara eso, ¿crees que me portaré como un cobarde? No, Pecas. Yo enfrentaré al mundo entero si es necesario. Te amo. Te amo. Un chingo. Desde hace mucho tiempo. Él se acerca y la besa. Al separarse, él le dice: mi amor, yo me siento tuyo y tú, sé que eres mía. Mientras estemos juntos, enfrentaremos todo. Ese día pasaron toda la tarde juntos. Jugaron, vieron películas, vieron Jurassic Park y E.T., el extraterrestre. Y también vieron Matrix Recargado. Y me platicaron bastante. Candice ya estaba ya en su cuarto. Ella en eso tocaba en la puerta del balcón. Ella caminaba hasta la puerta. Al abrirla, era su príncipe azul, con una rosa blanca de narcisos. Esta bella flor para la mujer más bella, hermosa del universo. Bye. Baby, te extraño mucho. Él le hace un puchero. Mi bestia. Tenemos apenas 30 minutos que nos dejamos de ver. Sí. Pero yo ya no puedo vivir sin ti, mi pecocha. Ay, mi bestia. Hermoso. Es muy mimado. Ella lo abrazó. Amor. Pero a todas estas, ¿por qué me dices bestia? Por esas uñas de gárgola que me tienen amarrada. Esas uñas de gárgola suyas me aruñan los pies, me aruñan. Pero pequeña. Pequeña. Pero princesa. Mira, además, en la entrepierna tienes tú una cosita y por eso te llamo bestia. Ay, querida. Amor, necesitas practicar para el concurso de porristas mañana, ¿verdad? Sí, bestia. Estaré toda la tarde ocupada. Pero ese François, ¿estará ahí? ¿Celos? Ella volteó a verlo.
que estaba recargado en él. ¿Yo celoso? ¿De ese australiano? Para nada. Me pareció bestia. Solo son simples preguntas. ¿Pecas? Sí, sí estará. Recuerda, él viene con Barbie para apoyarme. ¿Y puedo estar ahí observando? Bestia, no. Será incómodo para las chicas. Bueno, de lejos anda, ¿sí? No molestaré. Di que sí. Cosita en mocha, ¿sí? Ella paró la trompa y Terrence la besó, bajando sus manos a los glúteos y acariciando con pasión. Eso significa mi pecocha, baby, un sí o no, preguntó él después de apartarse lentamente de sus labios. Sí, mi bestia. ¿Sabes que no te puedo decir que no? ¿Sabes, bestia? Aunque pasen los días, los meses y los años, quiero que sepas que eres y siempre serás el dueño de mi corazón. Y a tu lado, he aprendido a amar, sentirme amada y crecer y a vivir. Eres lo mejor que me ha pasado, amo estar así en tus brazos, porque la felicidad que vivo a tu lado es algo que no tiene precio para mí. Es un regalo caído del cielo. Quiero vivir el resto de mi vida contigo, engreírte, llenarte de besos, abrazos, ser tu amiga, compañera, amante y más. Gracias por existir, mi amorcito, mi bestia. Ay, chiquito. Y la tienes muy enorme. ¡Pecas! ¿Por qué te pones colorado? ¿Por tu comentario me apenas? Pues que no te dé pena. Bestia, es la verdad. Y es mía, solo mía, ¿verdad? Ella puso su mano encima de su pantera, o sea, de su miembro. Y lo apretó. ¡Auch! Perdón, bestia. Pobre chito. Y le sobó. Y de volada se puso como Matrix recargado. Se puso erecto. Amor, qué bestia estás. Mira lo que provocas, pecas. Bestia, me parece mentira, pero no quiero que sepas que eres el hombre con quien siempre soñé algún día conocer y regalarle mi corazón. Tengo una confianza en que nuestras vidas se mantendrán unidas por siempre. Te adoro, me encanta, me fascinas. Sé que el tiempo que no estuvimos juntos en nuestro largo camino, encontramos a muchas personas, vivimos distintas experiencias y muchas cosas más. Pero nunca se compara con el gran amor que siento por ti. Tú eres una bendición para mí y te amo muchísimo. Y doy gracias a Dios, al Creador, que estemos juntos. Es increíble, a pesar del tiempo de conocernos, lo poco que llevamos juntos, mi corazón se sigue agitando cada vez que me besas. Cuando te tengo más cerca, eres el hombre que me hace suspirar. Te quiero con todo mi corazón, mi amor. Yo más, pecosa baby, te amo. ¿De veras, bestia? Sí, mucho, pecas. Ellos eran como el agua y el aceite, pero fusionados, y eran como la bella y la bestia. Sí y mucho, pecas. Mira, te lo diré con estas palabras, y soy sincero contigo, ¿eh? Amor, no sé si eso es lo que siento, lo único que sé es que con el cariño que me das y el que te doy, esto podía llegar al amor más inmenso. Y gracias a ti ahora soy un poco más feliz, pero bueno, acepto inmensamente feliz. Muchas veces me cuesta entenderte y muchas otras no me entiendes tú a mí. No sé si has notado esos largos libros de cómo entender a las mujeres. Es una biblioteca entera. A veces no te comprendo. Somos como la cara y la cruz de una moneda. Pero eso es lo mismo. Es lo que hace que seas lo que más quiero, que más he deseado en esta Buda. Me das todo lo que yo no tengo, lo que no puedo creer que estés a mi lado. Todavía creo que estoy en un bello sueño. Te miro y sacas muchos suspiros. Y te deseo más cada segundo que paso a tu lado. Quisiera todo el tiempo tenerte y no esperar hasta el día siguiente para volver a verte.
Yo estaba buscando una pequeña cosa en el mundo infinito, pero encontré algo infinito en un mundo pequeño. Encontré tu corazón y se juntó con el mío y se hizo uno mismo. Te encontré a ti en las matemáticas. Me acerqué a ti con el pretexto de que fueras mi tutora, mi novia de mentira, solo para estar cerca de ti. Te hacía cada rato enojar con mi bullying, solo para estar cerca de ti. Te hacía cada rato enojar con mi bullying, pecosa, lesbizna, pero lo logré, me hacías caso. Hice varios cálculos. 5 más 1 igual, coma, paréntesis, igual, coma, abre corchete, igual, cierra corchete, más 1, igual, coma, paréntesis, coma, coma, paréntesis, igual, corchete, paréntesis, paréntesis, cerramos corchete, más 3. Y duré calculando toda la noche la otra vez. No consigo entender cómo logré encontrar una persona tan especial como tú. Deseo estar contigo, llenarte de detalles siempre. Hacerte el amor apasionadamente. Como una pantera en celo. Hacerte feliz. Y que sientas que soy esa persona que siempre y en toda circunstancia deseas tener junto a ti. Gracias por estar para mí siempre, pecosa mía. Nunca olvidaré los primeros días que te vi por primera vez. Ya que en cuanto te conocí, supe que serías para mí. Te quiero de aquí hasta el cielo, amor. Tu sonrisa es lo que me impulsa a estar vivo y poder proseguir día tras día con esta vida que a veces me ahoga. Mas voy a vivir por ti y por este amor que día tras día me da cada vez más y más. Ni en un millón de años se me ocurrió pensar que podría encontrar el tipo de felicidad y amor que he encontrado contigo. Eres mi sueño hecho realidad. Te amo. Ella lo besó. Esa noche él no quiso. Ir y durmieron juntos en la madrugada y se cruzó a su balcón por el árbol y dejó una carta. Lunes, 19 de junio de 2018. Pero si están leyendo esa historia, entonces 2019. Mi pecosa baby. Este amor es perfecto desde que te conozco. De hecho, el amor significa amor desde que estoy contigo. Porque antes dependía del cariño o amor de mis padres o de Dios. Pero ahora lo hago contigo y sé que es algo eterno. Porque te amaré para siempre. Pase lo que pase, te soy fiel, te soy leal, y sé que eso nos recompensará de una u otra forma en el futuro, quizás de lo que nos podamos llegar a imaginar. Quería desearte un feliz lunes, amor, porque me hace feliz estar en un día como hoy y seguir tan feliz como cualquier otro. En verdad digo lunes, porque hoy es lunes. Pero qué casualidad. Hoy me levanto con ganas de escribirte, pero vamos, podría ser otro día porque siempre soy feliz a tu lado. Quería decirte que vales mucho para mí, mucho más de lo que te imaginas. No temas nunca cuando quieras arriesgarte a hacer cosas nuevas o salir de tu zona de confort. Aquí estaré para ti apoyándote siempre. Vales mucho y es algo que necesitas saber. No lo olvides nunca, porque si aciertas, esa será la maravillosa recompensa que te llevarás encima. Pero si fallas, no será un error, sino una gran lección de aprendizaje. Está llena de vida y yo a tu lado aprendo casi a diario. Porque eres una bendición para mí, en verdad, sí. Le doy gracias al Creador por regresarte a mi vida y a mi destino. Quiero que vivas al 100 feliz. Quiero que rías mucho. Es fácil. Mira, jejeje, ja ja ja. Y así va saliendo. Quiero que me ame demasiado. Y me perdones cuando tengas que hacer, por favor. Que te me enfades cuando sea necesario siempre. Si siempre, enfádame, pecas. Que nos reconciliemos siempre, regresa.
que seas feliz mucho, que llores de alegría, no de tristeza, que viajemos juntos a muchas partes, que tomemos té día tras día, que veamos películas de terror, para que me abraces cuando te espantes. A ver, viernes 13, martes 13, Iti, el extraterrestre, y también Chucky, el muñeco diabólico. ¿Cómo la ven? Y también veamos películas de comedia para reír juntos. De todo hay que ver. También las películas esas de Marvel, que están de moda últimamente. ¿Cómo la ven? Bueno, que me abraces cuando te espantes y comedia para reír juntos. De todo que ver y charlemos hasta la madrugada como lo hicimos ayer. Que las oportunidades las coja y de nuestro amor sea eterno. Porque el tiempo pasa y si pasa a tu lado es mucho mejor. Así pienso, Pecas. Es una inmensa química entre nosotros, siempre lo sentí así. Que sepas que estar a tu lado y disfrutar de los días al 100 significa ser feliz. Sentirme amado, sentirme cálido en tus brazos y tu piel. Sentir y que sientas protegida entre mis brazos. Por tus ojos, color verde esmeralda que tanto amo. Perderme en ellos siempre. Y por ese cuerpo tan esbelto, tan cuidado, tan hermoso, que con solo verlo provocas en mí tanto Pecas. Feliz lunes, amor. Que disfrutes como nunca en un día que de ordinario puede pasar a ser extraordinario. Te quiero mucho. No lo olvides nunca, amor. Un beso. Miles, mejor. Tuyo. Terres. Graham Granchester. Ella despierta. Estiró el brazo y no sintió y volteó y miró la carta. Y suspiró. Y sonrió. Bestia, te amo. Bueno, muchachos y muchachas, aquí acabó el capítulo, pero tranquilos, que ahora siguen unas palabras para todos ustedes. Que tengan un día maravilloso. Y casualmente creo que hoy también es lunes. Y el día que sea que nos vean, que tengan un día muy maravilloso. Que tengan prosperidad, éxitos, que todos sus sueños se hagan realidad. Que tengan mucha salud, porque lo más importante en esta vida es la salud. Y que aprendan a respetar al prójimo. Y espero que la gente también lo respete a ustedes. Y que tengan un día maravilloso. Que el sol brilla para todo el mundo, claro que sí. Y nuestro amigo Terres Granchester, la bestia. No solo porque tiene las uñas sin cortar. Tiene unas uñas de gárgola, Virgen Santísima. Sino porque también su miembro es una cosa enorme. Dios mío, es una cosa enorme. Nos vemos en el siguiente episodio de... Me estoy enamorando.